Hai visto che Vi faccio vedere uno spettacolo proprio qua! Va bene? Tempo malamente! As a matter of fact, she was a friend. Comunque fai qualcosa a me papà. Sto aspettando la femmina mia. E che sto manca me? Voglio, portami un bicchiere d'acqua. Voglio, portami un bicchiere d'acqua. Va, va, va. A me mi ha da sparare. Fa morire. Mamma, mamma, sta venendo papà, mamma! Guarda. A me. Ma prima di sparare, t'ha già sputato in faccia! E poi, ha già ucciso pure a te! Ma prima di sparare, t'ha già sputato in faccia! Tu, tu, fa, fa! No, no! Ci vuole stile! Eleganza! Buonasera. Sono Peppino Malamente. Chiunque fa qualcosa con me papà. Prima la faccio passare un po' bonazzo. Sto aspettando all'uomo amici. Mario, buttami un bicchiere là. Mario, buttami un bicchiere là. Maro, che schifo, come buttare voglio. Va, Maron, Ha detto che quando è ti che arriva? sparare, stai Maron, pistola tanto. sparami, sparami, Maron. Ami, sta arrivando un pacchi! Sono in faccia. Ci vuole un po' di ritmo! Un po' più di ritmo, un po' più ritmata! Tocca fare la striscia a lei, sto aspettando a mia moglie. Guarda, portami un bicchiere d'acqua. Un bicchiere d'acqua. Che schifo, che schifo. Che c'è? Che c'è? Dove? Ti vuole sparare! C'è una pistola Maron, tanta Maron. fatto per picchiare la Guarda, ti scrivo tutto! Guarda, basta, guarda! Va bene, va bene così. Regista! Noi dammi a ricevere una cosa. Noi da adesso ma sparare. Ma sputa in faccia.